Wyddiwn. Trown atat at fore sil y Pasg yn cofio'n ddiolchgar am aberth y fab trosom, ond yn gorfoleddu yr un pryd iddo drechu'r groes ar bedd. Diolch am ei aberth, ond diolch am y cynnig o obaith i'n byd hefyd. Bydd gyda ni, wrth i ni gofio a llawenhau. Amen. Pe gofynnau rhywun i ni adrodd stori'r swper olaf, o'n cof, wy'n siŵr y byddai'r mwyafrif ohono yn dweud rhywbeth fel hyn. Dywedodd yr Iesu wrth ddau o'r disgyblion am fyned i'r ystafell fenthyg honno i baratoi ar gyfer gwledd y Pasg. Yna, aeth ef ar gweddill yno ac eistedd wrth y ford. Dywedodd y cael ei fradychu gan un ohonynt, ac yna byddent yn cael ei gwasgaru. Wedi diolch cymerwyd y bara, bwytewch o hwn, yng nghorff yr hwnna dorri'r trosoch, yna gwyn, hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. O ie, a canu emyn, ac yna madael am ardd Getsemane. A fydden ni'n timlo, mae'n siŵr i ni lwyddo eitha da i weid y stori fawr yn gywir, ond byddem wedi gadael allan un weithred arwyddocaol yn ein adroddiad. Gweithred yma Ioan, y disgybl annwyl, yn dweud amdani wrthym. Efea dywalltodd ddwfr i'r cawg, ac a ddechreuodd olchi traed y disgyblion. Ni allai yn dychmygu gyd yn dweud, wel i wrth gwrs o'n i gyd yn gwybod am hynny'n iawn, ond iaith allan o'r cof rhywsyd. Ni chafodd y weithred hon y sylw dyladwy gennym. Be'r eglwys gynnar yn cyflawni'r weithred, ond fe beidiodd ym amser. Golchi traed yr ymwelydd. Ffyrdd a llwybrau llychlyd, llawn dwst oedd ffyrdd y dwyrain, ac roedd pawb yn gwisgo sandalau agored. Fe fyddai llwch y daith yn glynu wrth ei traed. Yn union fel ninne ar ein gwyliau pan bod tywod yn mynd rhwng bodiau'n traed, a'n gwneud ni'n anghyfforddus. Felly, fe ofalwyd bod y gwahoddedig yn cael y gwasanaeth hwn, sef golchi traed, wrth gyrraedd eich tŷ, mwyn i gwneud nhw'n gyfforddus. Y pwynt cyntaf i'w nodi yw mae gwaith ceithwas ydoedd. Ni nawr yn dychwelyd at air o'r ydw i wedi sôn amdano fwy nag unwaith yn ystod yr wythnos. Gostyngeidrwydd, humility, gostyngeidrwydd. Byddai dyn yn dysgu hyn trwy gyflawni'r weithred hon. Fe ddylem ninne, mewn adlais o eiriau Dewi Sant, fod yn fodlon gwneud y pethau bychain, y pethau nach i'r clod am ei gwneud. Mae yna unigolion a grwpiau sydd wedi bod yn gwneud y pethau bychain yn ystod yr wythnosau diwetha. Gweithredoedd na fyddant yn cael clod am ei gwneud. Boed i ninnau ymddwyn yn yr un modd, heb ddisgwyl dim yn ôl. Fe wisgodd yr Iesu fel ceithwas, a golchi llwch oddi ar draed ei ddisgyblion, ac fe olchodd y balchder o'i calonnau. Pob un ag eithio Judas. Llwyddodd i olchi traed Judas, ond ni lwyddodd i feddelu'r caledi yn ei galon. Seimon Pedr oedd yr olaf. Roedd yn syndod yn fraw a dweud y gwir i Pedr, fod y meistr yn barod i gyflawni'r weithred yma. Yn wir anfodlon iawn oedd Pedr, i adael i'r Iesu olchi ei draed. Dyma eiriau, ni cheid i olchi fy'n rhaid i byth. Ond yna mae'r Iesu'n dweud wrtho, os na chaf dy olchi di, nid oes llei ti gyda mi. Ac yn sgil hynny mae Pedr yn ateb, arglwydd nid fy'n rhaid yn unig yn golch fy nwylo am pen hefyd. Ond mynegodd yr Iesu nad oedd angen gwneud hynny. Wedi'r Iesu eistedd yn ei ôl fe ofynnodd iddynt. A ydych chi yn deall beth yr wyf wedi ei wneud i chi? Yr wyf wedi rhoi esiampl i chi. Yr ydych chwythau i'w wneud fel yr wyf fi wedi ei wneud i chwi. Mae'n adlais o orchymyn pwysig arall yr ydw i wedi sôn amdano eisoes yn yr wythnos, sef card y gymydog. Fel y mynegais ar y dechrau, roedd yn arferiad yn hau y dwyrain i olchi traed y dieithrin, mwyn symud llwch y daith, llwch y dydd. Nid ymolchi'r dieithrin i gyd, dim ond y traed lle roedd y llwch wedi glynu. Ie,
yr hwnna olchwyd. A mae hynny'n digwydd pan fod dyn yn derbyn Iesu Grist yn arglwydd ar ei fywyd. Bryd hynny, mae'r olchfa fawr yn cymryd lle. Fe ger maddeuant llwyr. Ond mae llwch y daith yn glynu, a rhaid wrth faddeuant beunyddiol. Mae angen maddeuant dyddiol arno am wneud rhyw bethau na ddylem ei gwneud, ac am beidio gwneud pethau y dylem wneud. Dda i'n gofyn am faddeuant ar fy ngweddi bob nos. I'r credadyn, mae cymod mawr wedi digwydd, ond mae'n feunyddiol yn dweud, maddau ni ein dyledion. A dyna pam i ni'n cynnal y cymundeb yn gyson ar rheolaeth, nid i ail groeshoelio'r Crist, nac i ail actio hynny, ond i ddiolch iddo. Am iddo frodi ei hunan drosom, ac i erfyn ar iddo barhau gyda ni, a maddau ein dyledion. Mae llaw dyn yn amlwg yn yr afiechyd sydd wedi taro yn byd, a mae rhaid i ninnau ofyn am faddeuant am ein camweddau wrth drin y byd, wrth drin ein gilydd, ac am droi cefn ar yr un fi farw trosom. Ond y newyddion da yw bod modd wedi farhau, a mae maddeuant i'w gael. Mae cofio gweithred yr Iesu yn golchi traed ei ddisgyblion, yn dysgu gostyngeidrwydd i ni, ac yn ein atgoffa'n gyson fod angen ei faddeuant ar bob un ohonom yn feunyddiol. Y cariad mwyaf unrhyw un ei ddangos ydy bod yn fodlon marw dros ei ffrindiau. A dyna ddigwyddodd, i'r un oedd yn dysgu gostyngeidrwydd i ni, yr un oedd yn pregethu cariad a thangnefedd i ni, yr un oedd yn maddau beiau. Un o frawddegau mawr ar Iesu ar y groes oedd, o dad maddau iddynt, oherwydd ni wyddant beth y maent yn ei wneud. Ie, safodd y dorf wrth droed y groes gan watwar yn greulon, ti sydd am fwrw'r deml i lawr a'i hadeiladu mewn tridiau, disgyn oddi ar dy groes ag achub dy hun. Ac yna, disgyned y Meseia, brenin Israel, yn nawr oddi ar y groes mwyn i ni weld a chredu. Ond fel y dywedodd y cadfridog William Booth, rydym ni yn credu am na ddaeth i lawr o'i groes. Yn ôl Gilbert Hart, tra bod casineb a phechod yn gwneud ei gweithaf, agorodd Iesu ddrws maddeuant i ni. Ceir holl ystyr y groes yn y weddi hon. Ywna maddeuant a gras diw ac anwybodaeth dyn. Ond maddeuant i bwy? I Caiaffas ac arweinwyr y genedl, i Peilat a'r milwyr estron, i'r terfaoedd fi'n gweiddi am ei waed, i Judas a Pedr a'r lleill, i chwi a minne, a phawb arall. Ydy Duw yn cofio amdanom yng nghanol ein cyfnod anoddaf? A all Duw holl wybodus anghofio? Fe'n ymddangos i mi nad anghofio na Duw, ond cofio mewn cariad. Maddau yw swyddogaeth cariad, gan ddod y daioni allan o ddrygioni. Yn lle roi terfyn ar y croeshoelio, gwnaeth Duw y croeshoeledig ei ddefnyddio mwyn rhyddhau ei faddeuant a'i ras i'r byd. Os gyda chi gwpwrdd yn tu chi sy'n cynnwys poteli moddion heb i hagor, sawl stor o faddeuant sydd ar gael heb ei hagor. Wrth i rywun wneud cam â ni, daw cyfle i ni gymryd ein lle yng ngweithgarwch maddeuant Duw. O dad, maddau iddynt, oherwydd ni wyddant beth y maent yn ei wneud. Yn ystod y cyfnod cythryblus yma yn ein bywydau, mae rhaid i ninnau ymarfer gostyngeidrwydd, caru ein gilydd, maddau heb amodau, ac edrych ymlaen at gael dychwelyd i gyfarfod o gwmpas bwrdd y cymyn, mwyn cofio, diolch a dathlu fod yr Iesu eto yn fyw. E fe atgyfododd, mi wn fod fy mrhynwr yn fyw. Gweddiwn. Dduw graslon, gwregysod y fab Iesu Grist ei hun a thywel a golchi traed ei ddisgyblion. Dyroi ni ewyllus i fod yn weisio ni eraill, fel yr oedd ef i bawb,
yr hwn a roddodd ei fywyd am arw drosom, ac eto mae'n fyw, ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac yn dra gywydd. Amen.